uhleko madoda bekhuluma ngapha la ngapha madoda. Ayaya, olalele uzwe ukuthi kwahamba njani madoda. Yes. Zabantu madoda bethu yabona lona umntwana lona abuyena umntakasazibani madoda wamzalela ngale ngaphandle ngumntakasazibani olalele uzwe ukuthi bathini madoda. Yes, ayeya ibona nje ibotolo. Yes, bolokhe beqhubela phambili betshaya uhleko ngapha la ngapha madoda. Uthe lona ubabizwa le ndaba madoda yaphatha kabuhlungu madoda. Swala olalele uzwe ukuthi kwenzakalani. Uthe makayizwa lona ubaba indaba kazangelide madoda wasukuma ngovivi madoda wathatha ihloka lakhe elikhulu lelana wagijima wayabona ubaba abathi nguye umazalisa umfazi wakhe madoda. Bathi wafika wamgamula madoda wamtshiyela esimeni esibuhlungu madoda. Ayaya, olalele uzwe. Yes, uthe masikaganilo lona udoda madoda wazokusele nje udokozana madoda bamgijimisela indawo ezifana labo sibhedlela bompilo madoda. Wahamba lezo nsuku madoda umagamula lomunye la wabotshwa wayejele madoda. Ayaya, olalele uzwe madoda lona esibhedlela masephumile ukuthi wabuya sesithini madoda. Ayaya, yes. Sephume esibhedlela wasecula ingoma ethini madoda. Lalela uzwe Zwana. Faka pressure wena. Yes, ubona faka pressure bona ngalitshonile. Yes, Zwana. Bethi noma makanana ngiyamthanda mina. Faka pressure wena. Yes. Umagamula omuntu sephume ejele ukuthi wayesesenza njani isiqoqodo madoda. Faka pressure sidlo sekhisimusi.
waye ngaphi ke jele faka pressure ndoda